Ende sian si Daud, ale Adonai si gom hami, masai sangap do goangmu dilihat portibion, di patibul hodo, hamuliaonmu go di atas niaka langit. Gari sian pamangan niaka danak, dohot aka poso-poso, dijadiokodo paranganmu, ala niaka na mangaloho, asa paunjapon musuh, dohot sitahi sudol-sudol. Molo hutai lion langit mi, aka jadi-jadian di jari-jari. Bulan dohot bintang, aka na pinaulim. Tung aha manian jolmai, ubain pola ditaringguti roham ibana. Jala anak di jolmai, ubain pola di batiho. Humurang apalo tikdo ibana sia debata di baiko. Alai ditali-taliot ho, musi hamuliaon do hatongamon tu ibana. Di pabagi kodo ibana, gumonggom aka jadi-jadian di tanganmu. Sudedo tahe di patudukko tu ibana, aka biru-biru, dohot lobu sudena, go di binatang, aka na di harangan. Pidong aka na dituruni langit, dohot aka deke di laut, go di sude na mangisir di laut. Ale Adonai si gom hami, masai sangap do goangmu, dilihat portibion.